Konya'da başlayan sarsıntı ve sessizliğin uyanışı. Konya. Sadece kerpiçten, taştan ve topraktan ibaret bir şehir değildi. O günlerde bir suskunluk alemiydi. Sanki gökyüzü yere daha yakın duruyor, sokaklardaki toz bile bir sırrı saklar gibi ağır ağır çöküyordu. Taşlar konuşmaktan çekiniyor, rüzgar bir fısıltı bile bırakmadan geçip gidiyordu. Zaman, sanki büyük bir patlamadan önceki o son saniyedeymiş gibi gerilmişti. O gün, Hazreti Mevlana, Celaleddin Rumi, medresenin yüksek tavanlı, serin salonunda dersini vermişti. Sesi, her zamanki gibi sakindi ama bu sükûnetin altında fırtınalar gizliydi. Kelamı ağırdı. Her bir kelime ağzından çıktığında talebelerin ruhuna bir mühür gibi basılıyordu. Lakin o gün Mevlana'nın içinde hiçbir şey sakin değildi. Dışarıdaki o muazzam itibar, o sarsılmaz kürsü, o devasa ilim, içindeki o dipsiz kuyuyu doldurmaya yetmiyordu. Talebeler önünde diz çökmüş, rahleler üzerinde kitaplar açık. Satırlar milim milim düzenliydi. Her şey olması gerektiği gibiydi. Mükemmel bir düzen, kusursuz bir ilim meclisi. Fakat Hazreti Mevlana'nın gözleri satırlarda değil, çok başka bir yerdeydi. Sanki o güne kadar okuduğu binlerce cilt kitap onu bir menzile ulaştırmıyor. Aksine onu kendinden, özünden bir parça daha eksiltiyordu. Okunan her cümle içindeki boşluğa düşen küçük bir taş gibi yankılanıyordu. Bir an sustu. Dünya o an durdu. Gümüş işlemeli kalemini yavaşça kenara bıraktı. Önündeki o derin kitaba bir kez bile bakmadı. Gözlerini uzaklara, pencereden süzülen solgun ışığa dikti ve dedi ki, "Bugün ders burada biter." O an medrese bir anlığına nefesini tuttu. Havada asılı kalan toz, zerreleri bile hareket etmeyi bıraktı. Talebeler şaşkınlıkla birbirine baktı, çünkü bu sıradan bir ders bitişi cümlesi değildi. Bu cümle, yıllardır örülen bir surun ilk taşının yerinden oynamasıydı. Bu, bir kapının gürültüsüzce ama geri dönülmez bir biçimde kapanışıydı. Ama hiç kimse, ne o talebeler, ne de o gün o odada bulunanlar, hangi kapının kapandığını ve ardında neyin başladığını bilmiyordu. Hazreti Mevlana odasına çekildiğinde kimsenin duymadığı, sadece duvarların şahit olduğu o cümle döküldü dudaklarından, "Ben neden hala açım?" Bu öyle bir açlıktı ki ne sofradaki sıcak ekmekle giderdi, ne de kütüphaneler dolusu ilimle, ne toplumun verdiği o şanlı ünvanlar doyurabiliyordu bu nefesi, ne de medresenin baş köşesinde oturmak. Bu açlık, insanın kendi içinde kaybettiği, belki de hiç tanışmadığı, o asıl kendini aramasının sessiz, derinden gelen ve yakıcı çığlığıydı. Mevlana, bir şeyin eksik olduğunu biliyordu ama eksik olanın adını koyacak o dili henüz bulamamıştı. Uzak bir arayışın, tozlu yolların adamı. Tam o sırada dünyanın başka bir ucunda, ayaklarının altındaki toprağa bir mülk değil, bir yol belleyen bir adam yürüyordu. Şemsi, Tebrizi, ne bir şehir ona ev olmuştu bugüne dek, ne de bir insan yüzü onu bir yere bağlayabilmişti. Güneşin kavurduğu yüzünde yılların yorgunluğu değil, bulmanın heyecanı vardı. O, insanların peşinde koştuğu mevkileri değil, hakikatin çıplak yüzünü arıyordu. Yalnızdı ama bu yalnızlık bir mahrumiyet değil, bir tercihti. Kendi kendine konuşurdu bazen, sesi rüzgara karışırdı. "Ben bir insan arıyorum. Beni değil, bana beni unutturacak kadar derin bir insan. Aynasında kendimi değil, hakkı göreceğim bir can arıyorum." Yollar geçti Şems. Bitmek bilmeyen kervan yollarını, ıssız hanları geride bıraktı. Çöller geçti. Susuzluğu suyla değil, aşkın hararetiyle bastırdı. Kalabalıklar geçti. Çarşılardan, pazar yerlerinden, saray kapılarından süzüldü. Ama hiçbir yüz onu durdurmaya yetmedi. Çünkü o baktığı yüzlerin hepsi aynı hüzünlü hikayeyi anlatıyordu Şems'e. "Biz doluyuz ama aslında bomboşuz. İnsanlar bilgilerle, hırslarla, dünya telaşlarıyla tıklım tıklım doluydu ama ruhları
Açlıktan kırılıyordu. Şems, işte bu sahte doluluktan kaçıyordu. İçindeki o pusula onu hep aynı yöne, Anadolu'nun kalbine doğru itiyordu. Ruhundaki o çekim onu Konya'ya, o suskunluk alemine doğru sürüklüyordu. Kader, iki derin denizi birbirine kavuşturmak için dalgaları hazırlıyordu. Ve nihayet Şems-i Tebrizi Konya'nın kapılarına vardığında o güne kadar gördüğü tüm şehirlerden farklı bir koku aldı. Bu, yanmaya hazır bir kandilin kokusuydu.